Gwnaf symud ymlaen ar ôl gadael ysgol. Gwnaf gychwyn ar fy ngyrfa. Wyt ti rhwng 16 ac 17 mlwydd oed, wedi gadael ysgol, yn ddiwaith, falle bydd hyfforddiaeth yn berffeth i ti. Mae'n wych. Rach ar hyfforddiaeth mewn Arlwyo enghraifft. Mae gan y darparwyr hyfforddiau'n gegin go iawn sy'n paratoi bwyd i fyfyrwyr eraill a thiwtoriaid, felly rwyt ti'n cael cwsmeriau go iawn. Mae'n rhoi blas i ti o weithio mewn amgylchedd proffesiynol prysur. The course is great because it's just real good hands-on experience with cooking food and dealing with customers. We cook main meals, we cook breakfasts, sometimes we cook cakes and stuff. Bydde ti'n dysgu llawer ar y cwrs. Rwyt ti'n dysgu yn y swydd, a bydd pobl yn ymddiried yna ti ac yn rhoi'r cyfrifoldeb i ti weithio ar dy ben dy hun a gyda myrfyrwyr eraill i wneud y gwaith. We like a professional kitchen because when everybody's coming in we have to serve proper, we can't mess around things, it's got to be all right when we're in here, so it's a good experience for us ready to go out on placement. A dyna'r gwahaniaeth mawr. Dydy hyn ddim byd tebyg i'r ysgol. Mae tiwtoriad yn dy drin fel oedolyn. Mae nhw yn ei helpu di ddysgu wrth gwrs, ac mae nhw o gwmpas drwy'r amser i gyngor cyngor a chefnogaeth i ti, ond wedi dweud hyn, dyle di yw hi i weithio'n galed a lwyddo. Mae'n debygaeth chi swydd. Yn wir, cei dal o 10 punt y diwrnod. Well, if you love food, you'll love it here. You'll make loads of new friends. It's brilliant. It's basically a real job. You get paid for it, £10 a day. And if you behave, you get the full £10, you can't misbehave. Ond ddyle ti ddim gwneud hyfforddiaeth dim ond mwyn arian. Yr hyn sy'n bwysig yw dy fod yn gwneud rhywbeth y gwneud i ei fwynhau. Rhywbeth sy'n dy helpu gael y sgiliau rwy ti ei angen i ennill arian da nes ymlaen yn dy fywyd. Ceir cyfle hefyd i gael brofiad gwaith gyda cwmni Arlwyo, caffi neu fwyty lleol. It's helped me a lot because I wasn't on the right path before I come on here. I was just messing around, getting in trouble. Mae hyfforddiaeth yn berffaith os y ti wedi gadael yr ysgol heb gwybod beth i'w wneud. Bydd yn rhoi amser i ti brofi gwahanol sgiliau ac yn agor drysau i ti. Dim ots os y ti eisiau parhau i ddysgu, symud ymlaen i'r coleg ar ôl hyfforddiaeth, gwneud prentisiaeth neu ganfod... I'd love to become a chef in a restaurant, like a 5-star restaurant. I've matured a lot since I've been on the course. It's helped me so much. I'm just so glad I come on here and I'd recommend it to everyone. I'm thinking about going to college and doing my level 2 after I finish here, so yeah, it's going to be good. Felly, os hoffet ti symud ymlaen fel y bobl ifanc ma, rwy ti'n gwybod beth i'w wneud, mynd ar gwrs hyfforddiaeth. Gwnaf symud ymlaen ar ôl gadael ysgol. Gwnaf ystyried hyfforddiaeth mewn Arlwyo.